Победу на туше одержал Цырендоржиев Намжил, Шурхи. Весовая категория 74 килограмма, Намдаков Эрдэни, Цырендоржиев Арсалан. Приготовиться: Доржиев Илья, Наджафов Табриз. Чимитыч!